Msikana uyuyu wadusa muzowawa zosasimbika. Amapondereredwa ndi bambo ake mpaka kumpasa pathupi komanso matenda opsa. Ndipo pakadali pano iye ndi mayi ake onse ali ndi ana ang'ono. Ndi chifukwa chiyani bambo amapanga zotelezi kwa mwana obereka okha? Nanga moyo wa mwanayu ukupitirira bwanji? Kodi mzibamboyu ali kuti pakadali pano? Izizi ndi zina zomwe zili mkati mwa nkhani. Nkhani ndiyomvetsa chisoni kwambiri. Uyu ndi mtsikana yemwe dzina lake ndi Deborah, ali ndi zaka 16. Anabadwa kuchokera ku banja la ana 12 koma pakadali pano alipo 9 kamba ka imfa. Deborah ndi mwana wamkulu mwa ana onsewa. Analekeza sukulu standard 6 ndipo anasiya kamba ka umphawi wosasimbika omwe unali pa khomo pawo. Bambo ake anali msodzi ndipo mayi yake amapanga ulimi. Kuti zonse zifike posokonekera chonchi, mayi a Deborah anadwala ndipo anakhala pafupifupi miyezi 7 ali mchipatala, zomwe zinachititsa anawa kutsala ndi bambo awo okha. Bambo amayitana mwanayu pogona pawo ndipo amamunamiza pomuwuza kuti ine si bambo ako Enieni, mayi ako anachita ubutenga kuchokera kutali. Ndipo amankakamiza kugonana naye mpaka zimatheka masiku nkumapita. Mwanayu amaopsezedwa kuti akadzangoyerekeza kuuza mayi ake za izi ndiye kuti azapha iye pamodzi ndi mayi akewo. Choncho pofuna kusamala moyo wa mwanayu amasunga chinsisi. Zonsezi zimachitika mwanayu ali ndi zaka 14. Ndiye poti amati zinsisi zilizonse zili mpothera, Deborah anadwalika. Atadwala anagonekedwa mchipatala ndipo achipatala anafunsa msikanayu yemwe amagonana naye. Ndiyetu mwana sanachitire mwina koma kuuza madotolowa kuti ndi bambo ake. Achipatala anadzidzwa, anayitana apolisi omwe anadzamanga bambowa ndi kutchajidwa nthawi yawo yoyenera ku ndende. Mayi yake atamva uthenga oyitanidwa ku chipatala anali ndi mantha pa nthawiyo, nawo anali ndi pathupi pa miyezi 7. Madotolo anawuza mayiwa kuti mwana wawoyo ali ndi pathupi pa miyezi 4, kuphatikizapo ali ndi HIV AIDS komanso chindoko. Analira onse mokweza koma it was too late. Pamapeto pake anayivomereza situation yawoyi ndipo moyo wawo ukupitirirabe ngakhale kuti amakhala movutikitsitsa kwambiri popeza iye ndi mayi yake onse amadwaladwala pafupi. Achibale abambo ake ansikanayu amakhala akupanga blame mwanayu powulula za zomwe amakumana nazo popeza zinapangitsa m'bale wawo kumangidwa. Makolo anzanga, izi ndi nkhanza zopitirira muyezo. Ngati tokha sitikuteteza ana athu, ndiye ndi ndaninso angateteze ana athuwa? Ndi zilakolako zanji zolunjika kwa mwana obereka wekha? Nano atsikana ndi anyamata, m'manyumba amutu muli nkhanza zosiyanasiyana zomwe sizimafika poyera kamba koti simukulankhula. Dziwisani anthu nkhanza zilizonse zomwe mukuchitidwa ndi makolo komanso achibale ena. Mukutero ufulu wanu wachibadwire siudzavindikiriridwa ndipo mudzathandizidwa. Gawani uthengawu.